Azul fell-awen imferǧen n terbaɛt n la JSK, ar la chaîne-nwen Info Kabyle TV. Ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi ma teɛǧeb-awen. Tanemmirt-nwen. Ihi di la vidéo n wass-agi, ad d-nmeslayet ɣef ujdid n terbaɛt n la JSK. Ihi akken teẓram ma ikelli, ussan-agi la direction n terbaɛt n la JSK d tin i iɛerḍen i wakken ad d-taɣ lkuntra n yiwen umyurar ifazen s waṭas s waṭas, wagi d yiwen uṭakun ara d-yawin un plus i terbaɛt n la JSK, wagi d Karim Aribi, ileɛben di terbaɛt n Mens Olympique di tmurt n Fransa, d yiwen umyurar ifazen s waṭas s waṭas, i yesɛan 27 iseggasen di leɛmer-is. Akken nwala la direction n terbaɛt n la JSK i iɛerḍen, i yebɣan ad d-tawi, ad d-taɣ lkuntra ujur-agi, xaṭer mazal s lkuntra akked terbaɛt n Mens Olympique. Donc tarbaɛt n la JSK d tin ixeddmen les négociations ussan-agi, d tin yettemcawaren nettat d terbaɛt-agi n Mens i wakken ad d-awin amyurar-agi Aribi ar terbaɛt n la JSK. Daɣen i d-iwekked le directeur sportif n terbaɛt n la JSK, Karim Ziyani, akken i d-yenna, amyurar-agi ifaz s waṭas, u yenna-d akken tebɛeɣ amecwar-ines di terbaɛt n Mens Olympique, anda ixdem igemmuḍen igerrzen umyurar-agi, anda d-ibeggen aṭas n les capacités timeqqranin i yesɛa umyurar-agi. Daɣen yenna-k akken nekkni ad nexdem lmeǧhud-nneɣ i wakken ad d-nawi amyurar-agi ɣer terbaɛt n la JSK, i wakken ad yili d yiwen ara d-yernun un plus, axaṭer yenna-k amyurar-agi Aribi yezmer ad ixdem la différence tameqqrant di l'attaque n terbaɛt n la JSK. Akken neẓra, l'attaque n terbaɛt n la JSK d tin ixuṣṣen mliḥ mliḥ. Ihi nessaram ad nwali amyurar-agi Karim Aribi di terbaɛt n la JSK. Donc ahat ad ilin ncallah imyuraren nniḍen ifazen ara d-yernun ɣer terbaɛt n la JSK i wakken ad terrenforsi ama d l'attaque-ines ama d le milieu de terrain, akken neẓra di le dernier match i texdem terbaɛt n la JSK, anda texṣer s 3-0 zdat terbaɛt n CSC. Donc nekkni nessaram les recrutements-agi ijdiden ad ilin d wid ara d-yawin agemmuḍ n zzyada i terbaɛt n la JSK. Gina, newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi. Nessaram-awen ass aseɛdi ameggaz. Ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi ma teɛǧeb-awen. Ad wen-nini yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Ar tikkelt nniḍen.